Il y a de ces airs qui coulent de source, il y a de ces veines qui coulent en pourpre, comme fait pour vous, comme fait de vous. La belle mélancolie perverse est souvent décrite comme une maladie moderne, née avec le confort, l'absolue nécessité de ne rien faire, et en plus de le faire mal. Et alors, les Grecs, les Celtes, les Germains de l'Antiquité au Moyen-Âge sont décriés comme n'étant forgés que de vitalité crue, sans que questionnement ne fût, sans que tristesse ne pût. Et alors, l'on oublie que la naissance de la nostalgie, de la mélancolie, est celle de la venue de l'hiver, amorcée de l'automne. Que la froideur de l'âme ne vient pas de celle pervertie des grands immeubles, mais bien de celle réelle de la neige et de l'emprise qu'elle avait, ralentissant le travail, désencombrant les esprits. De l'acédie chrétienne à la trabile antique, la mélancolie des plus grandes civilisations aux plus petites tribus est présente en Occident depuis toujours. Trouble d'un trop grand esprit tournant à vide dans le chaos de sa propre intelligence, elle fut de tout temps, à toute époque, l'objet de poésie et d'art. Provoquée parfois par la tragédie et les cruelles attentes ou abandons qu'elle procure, c'est avant tout des chansons qu'elle inspirera. Et s'il y a bien une culture européenne qui m'a vu naître et qui m'a bercé bien avant celle française et nationale, c'est la culture bretonne. Et qui alors aurait pu penser que de cette culture dansante et combattante pouvait naître un tel sentiment ? Les chansons traditionnelles bretonnes, comme bon nombre de chants populaires d'ailleurs, furent pendant longtemps éparpillées entre les mémoires et les quelques manuscrits, faisant très souvent l'inintérêt de tout à chacun. Et c'est dans ce chaos culturel que Théodore Herzard de la ville marquée, reprenant le travail de sa mère, se mit à recueillir un bon nombre de chants, de paroles et de musique bretonne. C'est donc en 1839 que de la ville marquée sort le Barbaz-Bréz, compilation de chants populaires bretons, recueillis et publiés avec une traduction française, des éclaircissements, des notes et les mélodies originales. Conservant alors l'essence bretonne tout en la rendant accessible au reste de la France, le livre va être un véritable succès. Le Barbaz-Bréz est alors découpé en 3 grandes parties, à savoir poésie mythologique, héroïque et historique, poésie domestique et d'amour, et légendes et chants religieux. En plus de l'aspect de préservation des traditions, c'est littéralement une émanation anthropologique qui tend à émaner de ce livre. Et de la ville marquée, on dira alors: arrivé à la fin de cette publication, une réflexion me frappe qui m'impose un dernier devoir. Si les chants qu'on vient de lire offrent quelques intérêts poétiques ou historiques, ils ne me semblent pas moins intéressants et moins instructifs, au point de vue philosophique et moral. Ils retracent, en effet, le tableau fidèle des mœurs, des idées, des croyances, des opinions, des goûts, des plaisirs, des peines et des sentiments du peuple breton, aux différentes époques de sa vie. Il s'y peint d'après nature, avec ses vertus et ses vices, sans s'inquiéter de certaines difformités qu'il n'aperçoit pas et que l'art apprend à dissimuler par la manière de les éclairer. Le portrait n'est qu'ébauché, sans doute, mais il est frappant de vérité. De cet ouvrage brille bon nombre de pépites, mais il en est une qui, venue se blottir à mes oreilles sans que je ne connaisse à l'époque ni Barbaz-Bréz ni Théodore de la ville marquée, y est restée. Arrakous, qu'on peut traduire par le lépreux ou plus précisément le caqueux, est une chanson nous contant le récit d'un lépreux qui, amoureux comme pas deux, fait face à sa dulcinée qui, le sachant lépreux, renie leur amour comme s'il n'avait eu lieu et le rejette sur le champ. Le lépreux, alors, se retrouve seul sur son lit, abandonné à sa mort prochaine. Ce genre de chanson tragique, jonglant entre l'amour et son impossibilité due à la lèpre, sera apparemment monnaie courante durant le bas Moyen-Âge, et de la ville marquée en dira, en introduction du chant qui nous intéresse ici: la lèpre parut en Bretagne vers la fin du XIIe siècle. Tous ceux qu'elle frappait étaient retranchés de la compagnie des hommes. On les renfermait dans des villes particulières. Ils avaient leurs prêtres, leurs églises, leurs cimetières, et formaient au milieu du monde une société à part, dont la douleur était le partage et l'horreur la sauvegarde. Plus tard, quand le mal devint moins commun, on permit aux malades d'habiter à la porte des villes, d'y faire le commerce de fils et de chanvre, et le métier de cordier. Mais on leur assigna des demeures à l'écart. Dès que les premiers symptômes du mal se manifestaient, on se rendait processionnellement chez le lépreux, comme s'il eût été réellement mort. Un ecclésiastique, en surplis et en étole, lui adressait quelques paroles de consolation, l'exhortait à se résigner à la volonté de Dieu, le dépouillait de ses vêtements pour le revêtir d'une casaque noire, l'aspergeait d'eau bénite et le conduisait à l'église. Le chœur était tendu de noir, comme pour les enterrements. Le prêtre, revêtu d'ornements de même couleur, montait à l'autel. Le malade entendait la messe à genoux, entre 2 tréteaux, couvert du drap mortuaire, à la lueur des cierges funèbres. Après l'office, le prêtre l'aspergeait de nouveau d'eau bénite, chantait le libéra, et le menait à la demeure qu'on lui destinait, qui avait pour meuble un lit, un bahut, une table, une chaise, une cruche et une petite lampe. On donnait en outre au malade un capuchon, une robe, une housse, un barillet, un entonnoir, des cliquettes,
une ceinture de cuir et une baguette de bouleau. Arrivé au seuil de la porte, le prêtre, en présence du peuple, l'exhortait encore à la patience, le consolait de nouveau, l'engageait à ne jamais sortir sans avoir son capuchon noir sur la tête et sa croix rouge sur les épaules, à n'entrer ni dans les églises, ni dans les maisons particulières, ni dans les tavernes pour acheter du vin, et n'aller ni au moulin ni au four, à ne laver ni ses vêtements ni ses mains, dans les fontaines ou dans les courants des ruisseaux, à ne paraître ni aux fêtes, ni au pardon, ni aux autres assemblées publiques, à ne toucher aux denrées dans les marchés qu'avec le bout de sa baguette et sans parler, à ne répondre que sous le vœu, à ne point errer le soir dans les chemins creux, à ne point caresser les enfants, à ne leur rien offrir. Puis il lui jetait sur les pieds une pelletée de terre, le bénissait au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, et revenait avec la foule. Si le malade se mariait et avait des enfants, il n'était point baptisé sur le fond sacré, et l'eau qui avait coulé sur leur tête était jetée comme impure, et s'il mourait, on l'enterrait dans sa demeure. En Bretagne, on donnait à ces malheureux le nom de cacou, qui porte encore aujourd'hui les cordiers et les tonneliers, gens pour lesquels le peuple a conservé une sorte d'aversion et de mépris héréditaire. Les cacous sont le sujet de plusieurs chansons populaires, tout antérieures au XVe siècle, époque où le fléau cessa de régner en Bretagne. La pièce suivante nous a conservé les touchantes et poétiques doléances d'un pauvre clerc atteint de la lèpre, et qui se voit délaissé par la jeune fille qu'il aime. Ainsi naît cette chanson, qui, traduite en beau français par de la ville marquée, reste méconnue, peu chantée et uniquement en breton. La plupart des quelques versions existantes restent principalement instrumentales, car outre les paroles déjà superbes, la mélodie elle-même est tout bonnement magnifique. Et alors, quand le tragique sonne à la porte du jeune homme que la mort emporte, ce dernier accepte son sort dans les dernières strophes d'une mélancolie et d'une résignation bien bretonne. Et alors, l'intégralité traduit en bon vieux François, cela fait: Le jeune homme, créateur du ciel et de la terre, mon cœur est accablé de douleur. Je passe mes jours et mes nuits à songer à ma douce belle, à mon amour. La maladie, hélas, me tient cloué sur mon lit. Si ma douce belle venait, elle me consolerait bientôt, comme l'étoile du matin après une nuit d'angoisse. Si ma douce belle me venait me voir, elle me soulagerait. Si elle touchait du bout des lèvres les bords du vase de ma tisane, en buvant après elle je serais guéri à l'instant. Le cœur que tu m'avais donné, ô ma bien-aimée, à garder, je ne l'ai perdu, ni distrait, ni mis à mauvais usage. Le cœur que tu m'avais donné, ô ma douce belle, à garder, je l'ai mêlé avec le mien. Quel est le tien? Quel est le mien? La jeune fille. Qui est-ce qui me parle de la sorte? À moi, qui suis aussi noir qu'un corbeau. Le jeune homme. Quand vous seriez plus noir qu'une mûre, vous seriez blanche pour qui vous aime. La jeune fille. Jeune homme, vous en avez menti. Je ne vous ai point donné mon cœur. Je ne veux plus de vous. Vous êtes lépreux, je le sais bien. Le jeune homme. À une pomme à la cime de l'arbre ressemble le cœur de la femme. La pomme est belle à voir, mais elle cache un ver dans son sein. À une feuille sur la branche ressemble la beauté de la jeune fille. La feuille tombe à terre, ainsi déchoit la beauté. À la fleur bleue du bord de l'étang ressemble l'amour de la jeune fille. La petite fleur tourne parfois, la petite fleur tourne et retourne. La petite fleur tourne parfois, l'amour de la jeune fille tourne toujours. L'eau entraînera la fleur, et il oublie la mémoire des trompeurs. Je suis un pauvre jeune clerc, je suis fils de Yann Caour. J'ai passé 3 ans à l'école, mais maintenant je n'y retournerai plus. Dans un peu de temps, je m'en irai encore. Je m'en irai encore loin du pays. Dans un peu de temps, je serai mort, et m'en irai en purgatoire. Mais à partir de là, plus aucun mot ne mérite d'être dit. Écoutons plutôt, car d'art il n'y a eu plus facilement transcendant que la musique, et les mots qui en sont dits sont alors que bien peu de choses, face au voyage de la mélopée.